Hoi, aku nyenguk Robin eh. Kemaren eh, mecing celano kau di sekolahan. Aku kencing kemaren kau ni. Ngapo kau lewat depan aku bau tai? Ai, kau ni. Ngapo norong-norong aku? Panas aku. Ih, ngapo kau? Emang inian kau ah. Ih, kau kurang ajar kau. Apo dio kau? Kau dulu enak. Bebala, bebala eh. Teringet maso kecik aku bebala samo Ibal. Jangan bebala, besok main bola. Jangan betengkar, besok main ekor. Jangan bebala, besok main bola. Payo ni aku ni bener-bener dikit, no kaki. Kau tu pak begawe, Pak. Malu aku dijenguk tetanggo kau ni. Begawe. Inilah begawe lah ni ni. Begawe apo kau duduk bae? Nyogok, nyongkok. Eh, samo bae lah, cuma beda-beda dikit bae. Jangan bebala, besok main bola. Jangan betengkar, besok main ekor.